Nangkai long hadi. Isi nangkai long ta mo non ako ke nang tahai. Nangning tahai beda tahai. Ta mo nang relationship do tahai. Mo laso relationship do. Relationship dobom pen nang iko kep pulo ke nang kep. Ya lasi laso aning duk along ke penang an ason along ke nang. Oh no! Mane akevir si. Lason akevir apor hadi. Khang kali pulo ke nangning chekhang ke pulo ke nang ke akemang ason anta nang pachun thek. By chance, nang masi dambom nang mati nang nang yes, break up, break up, lahai do pulo ke nangning broke det tahai mati. Broke risa. Mane nangning broke ke dopo, nangning duk dopo. Kita hadi. Akevir nang atam. Mane lake ni si nang chetong paprang lo mati tisa. Lala. Tapi mo nang ta lason puji. Ala anuttin ta phut. Arloso ta, arlosomar ta, insomar atum pu thai le. Mane bro, mane koson lo. Pu ya hosa. Methang si ning chepathe the pute ase, bisa. Lason apor ke di, mane koson lo. Nangning ke ya mati di. Le dat. Nani koson si single le. Bang do, bang relationship do ke cho-idun meme sa. Di. Seta bang relationship aphan ta langdun selet nang mesa. Relationship kedo ta pirthe tha ekopai mati sa. Pini komane relationship dolo pulote ili chihok nang. Di bang relationship along chihok nangpo. Non ili single do puta relationship along si arnam nang chepang ta. Lasi ili chonghong nangkok. Lasi bang relationship ahut ke bang aphan chihok nang, ili lang selet nang. Lasi sir nang kepabiri mane arnam aphan ta apor nangkethik pido. La. Bang akopai lo, bang ahut lo. Ning arom nang. Ha atum nang chihok nang thek nangji. Just nang kanghon aphan, ahok akanghon aphan kanghong pulote nang apor nang kata kemesen aphan kenangji pulote apor nang. Lasi ning kenangpo. Nangphan. Lapusi kenangpo yo. Stefan lo yo. Oh no. Sexy pic. Sexy boy. Sexy boy lagi. Oh. Anke, nonke. Nelitum klempo pulo yo. Anke. Masi sorep sorup lo yo, klem klem prang ta kaselet pen pen ke dom lo yo. Sono sa. Kopine nang nephan kachinidun ason do ma, mane ne single pu alam abang ke. Nang single pu alam. Koson si ne ning kethe kedo ma lake chinilo kadi. Chinilo. Lalo. Mane ajat koson ta original, mane koson lo. Akeme ason ma kechonghong nangkok koson. Lasi. Lasi lahai alam non nangthanthe, mo nangthanji ahut do. Nangthan yo. Oi. Mo laso ahut mekrip chepaklo ring me nangthanji. Lalo. Star, bang ahut do mati di. Ahut ke bang ahut along ta pa-disturb dun nang. Mane alon si langdun nangji. Kali ma? Lang lo. Langdun nangji lapen akiro ta pidun nangji kalite halatum aning rum hobi mati sa. Bang ahut bang ko mane a-girlfriend bang pote haladun nangne, hiringdun nangne. Mane chelon-olo pule aning pathedun nangji. Lalo. Di. Kali pulote pini haladun pejo pejo ta, pejo peja pulote halatum angbong ta attention kedo ahut pensi mane nang chemene pini mati sa di. Lasi hangdun nangne sa. Nangne. Bang aphan ta chorudun nangji. Di. Akiro pidun nangji mane latum anso te akanghon kapathirji aphan he. Kalite sa bang aning dukdetji. Dukdetji. Mane konane kedo, oh, tanor ke hala kapachelon din ta toidun nangji. Lalo. Di. Oh, hala dak dola. Ada si chelonpo. Oh, di. Lalo sa. Mo la sar aphan kelong ba aling ta. Kopai pi. Kopai mepik di. To, to. To, sa. Ning nangpathedun pachorolo de. De. To, sa. Welcome to Ingti Langjun YouTube channel. Subscribe tha de. Like ta pitu, comment ta pitu. Lalo. Koson lo sa? Mane? Rit kenong nang-i. I do la ya. Prek ya lo benar di. Mo laso address kali dalang le. Kali la, kali ahok pen address do. Ahok pen address do. Lake. Mo la lang lang lo yo. Actor mani bang. Oh, gangster ya te kaya yo. Gunda pen akethe nai ba. Oh, pini. Oh, kalang na sir, kopi ha, kopi ha to. Putha. Pini hala kachesur atum abang hala ting pini arni lo. Pini arni lo. Sita netum aphan ta do. Oh, laso. Netum ta pini abang ke arni leader lo yo. Arni leader lo. De. Arni arni sir. Ahok alam lo. Ajal sab na kachonghong nangkok pa ke sir. Bang arni si ili arni si. Ma lima sir. Ade. To, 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 to. Pini chesur. Oh, la ya, ale mo. Arleng the mai ma nama. Arleng. Oh. Ave lo sir nang tang nang mo bang la ba thalang nang mo na orla. Ingtang. Ingtang ki bo sir yo. Hello ke sa le ho. Sa rong. Pari ra ne yo tipa. Di.